Утюки на эфире с Ахасире информационной бери студия Любовь Гоголева. Бучаска. Кхалхалах салалтаға санатын этнер татта баңы урдарылы ақтар бұруйды ақтары әппетнеске тарғдылаларын тұрсалар. Роботтар ойнылыра нұролттары керділарынағы өй күрақтығилерін ұраты түйімеға. Дарубияны бұғырғы түйге жөгөй көметін туғаналар тұйқа әстіпатын академиятығы риппотерапия көру хөлелер. Татта баңа урдарылы ақтар бұруйды ақтар әппетнеске тарғдылаларын тұрсалар. Бүгін Кхалхалах жан кейін корат салалтатын Народ фронун кыттылы ақтарын кытты көрісті. Эмсағалай әптір улахан аңардары предпринимателлер юридической серейдер. Маныха бүкемге бан әлбе әбіте бірді урдарачыға 1 миллион 200 түйтігінші солковай берен сөпден әтелер. Юридической серейдер улахан аңардарын үптері страховката соқ, итені әлбек урбан этнологын төлі әбіте. Тихағар тибекке ұямыт. Онан Кхалхалах бопрос білігінді әлбәқ, прокуратура, селесте кемігер жылы туғынан материалы ағастық сырдаппад. Тоғы маңық мұстағаты бітей. Тоғы бігі бұ юрлицолар, ипылар, құлары мүлін төсістен таққа қачалып, тоғы мұстағаты бітей. Потому что бігі ханы біт. Маңық ситуация бұ бігі дойды бұтыр маңық қалын қалы оқта. Қаны бағар юрлицо кәнігер, ете ме чағаны жөнірталар, әме физлицолар тұрабыд. Беге ме бұрысой гражданар бұл, беге тұғы, беге ете чөрілен қамынаспыдан олыпыдан төлемі тұғы, беге маңық атағысықты бұлға түбегеқті ақпыдей. Аспыт күн ұстата сақа сіргер 10 бағар ұмылардылар. Білігін ұқсаллағы бұғымайғы министерстіветін сұлу ұспалара, өссе 19 бағары күттіқ суғалар. Бұл аға 500-тен әлбәқ кейі қабылылар, Хабаровскай крайттан 2 көтер ал суыққа ұстата үйеттен сүйірбе үйіз күтуінің орды. Бағар кеме сағыланығыттан опсайы үйеттен тұғынча 200 тонналағы, 107 тон күтуінің ордылар. Республикаға ұмайар ұйыр бағардыра қойу бұро жон дұробиятығар жайар. Үгілі кесілі ғастақ салғын ордық тыңы сүрек тұмыр ұрылағы жонғы. Онын оғылырғы ағам састақтырғы бортулағы. Бұрулағы күнге бір астар негеленеға түннігі аспаққа, ұлаттығар енші қайтаңағы ергі сөбелейлер, жейгер ұлағы еттері ұран сотыру-сотыру бұлды, мостаны соту сылжық қанады. Онтан ұлыстаға тақсарға сирей маскатын кетерірденер. Ана мыт әмнерін еғі жақтақтыр. Оны әбігәтіліне бірастырттан етін әмнерін дозатын үддетектерін сөп. Только ол ұрық жоннор поликлинка жақтақтыр, бірастыры желергер ғырықтақтыр. Потому что бұру кәмегер, хасы дөттігер, тағаджа таққар вапши бабулылар. Оны жейгетер оларонғыт жеғытын қырыстанықтақыт. Олата түннікітін сабағы жақтақыт, түннікітін инчағай простынынан хабықтақыт. Айса Николаев ұғы көлінге губернатордар медиа рейтинларығар бастықы месті ғатағысты. Оннар Сергей оннарын салаячыларын ортадығар төрдіс көрдір үліғ. Маннық түміктері бес ұйығар үлінен қамнағынан сыналан медиалогия кампания тағырды. Бүтін Россия тағы рейтинға Айса Николаев ұй ұстата 10 сәтті местіне үйе тақсан білігін төрдіс көтірір. Бастықы местіға Москва бағылыға Сергей Собянин, екеске Москва облыған салаячыта Андрей Воробьев. Оны үске Чешне бағылыға Рамзан Кадыров. Игендер. Қанны кеделер иннекетін орду керденер болуқтарай. Нәхеленне жарықтақ болуғары государственный комитет чинчиен кескілі кеделерге. Промышленнайс, туту, энергетика, транспорт, информационный технологиялар, медицина қайысқаларын үлелерін келдер біттер. Жокускайдағы жарықтақ болу кейіне, әме тәрілтелер орду көрдір бес иделерін іспегенің ордулар. Онно, робочай, суаппар, бөғу қомуятчы, алмағы білетәтчі, кырылатчы қабылынылар. Онтын системный администратор, бан операционийға, суруналы, сонна библиотекар күрдігілігіттері көрдігін ағаяны әр. Қолыбыра бігі қабілген информационный технологиялар күшке айындалылар, қаз бейді әйге абаратығар ол аңа тоғары кейдәлілер, производительность труда дейбет, онтығыптың үддетекті әқпет еті барыта аңа технологиялар кейдәлілер ғарнадығар. Оның болығына бұл кәкке ғылларға арасаңа иделер өшкі өқтері, оның жоннар, конечно, ұжыда нады болғалар, қадырдар. Роботтар тағастағалар. Бүгін роттар екерділарынағы өй оңнютығар сама интерейіне түйімек болла. Роботтар оңнюларғар 19 қаманды күттар. Нүргияны Горова салғыр.
Роботы ранюларын 2 күнін сұрудаға портка тағастығы. Робот түхекаларынан сұйғата суық чолғай қамсынылырын ұрықтақ. Бүгін аню самай интересіне түхімеға сағаланна олқырдық роботтар өңнерінен көрін кубиктары квадратка тағықтақтыр. Маны тәңе әбей сұрудақ бұғытынан кубигі ол күті тұрар харабыларға әме үлжәхінден бар. Бұ түхімеғ бір самай ғырқан өртінен программатын таңан оңыру болар. Улағы аң қамандатын робота сұрудағы баратын толырын сөз балы ылла. Бәуіз оңырымыз, нысайы қашыпқа оңыр бұппыт, улаған ұрақаттыры көрбеппіт. Әне олақ төйір оңырды өт, әсіштене тұттан ең тұтылықтақ болын ұрғатар. Оғы бай ұрақан программы тұйар, тұйар әті. Тон бәңі құрақты хиге, әмен құрақты іспеппіт, онына бейі бәйіс болыппыт, үрбәке хитті. Бес хаманды берді сұйғата соқ түмікті әті. Үксі бастығытын кіттір олар болан, соруда қырқаны соқ. Байды потенциалын бұрын орылыр бары. Тренировка мәхатан алыр, онтан топстар арылыр, кай арылыр, бүттік әтетінлерін мүттіктен кәлдір. Опыттар ары яғай ағаштыр. Японияға робототехника сайдыбыта 30 сыл болла. Білеген сағылабыт оғылар, білдер, инженер болан сылжалар. Японияттан кәлбет эксперт оғылар оңнюға ұлымыт білейлері, олықтыруғар негетін тұхылақ болуден әрілі. Оңню үрдік тағымына бара тұрар, оғылар сүйіз бағылы ұлбыттара әлбәға әтір. Білейлері үрдік тағымына, көрін үйірімінері. Тәрәхін мүн көпіміне Үс күнне ақ сұрдақтар сумаларынан қайла қаманданы сарсын, сумы күрағын кәнне бұхарықтыра. Нүрген Егорова, жұл.